Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Video 75 ne a YouTube mo Zarma TV. Borey kaŋ si hin ga talfi gaayi, i wane kissa no wane wo. Han fo, talka fo na nga nooru fo sambu, a konda ga no maygida fo se, a ne: "Ay ga ni ŋwaaray da Irkoy, ma ay talfo wo ta ga gaayi ay se. Da ni ga hin ga goy nd'a, a ma ba gumo, ma goy nd'a ay se. Ay go ga naaru." Hari banda kaŋ a naaru, jiiri yaŋ te, a ye ga ka, a ne: "Maygida, ni ga fongu ay, han fo ay no kande ay talfi ga daŋ ni kamba ra, amma talfo zaari boogu ra no a go. Ay ne ni ma goy nd'a ay se, ay nooru kayna no kaŋ ay talfi ni ga." Maygida ne: "Ay wo, ni mana bay ga nooru talfi ay ga fa, ay si ni bay, ay mana bay ga di nin." Iri ɲa fo siney, boro marje no go no hunkuna, hunkuna kaŋ da ni naanay i ga, ga ni talfi no i se, kala i ma ka ni cire. Sohõ maygida ne nga wane ministrey se i ma a gaaray, a nooru si nga do. A mana bay ga talfi nga ga, nga mana bay ga di a anduɲɲa ra bumbo da no. Talka ye ga yaabi ka, a ka ga ci alfaga bambata fo se. A ne alfaga se: "Ni si di ay se, ni si ŋwaaray ay se, ay ma du ay wane nooru kayna wo. Ay wane nooru kayna fo kaŋ Irkoy subhanahu wa taala n'ay no, a binde ay konda ga no maygida fo se ga ne a ma goy nd'a ay se, wala a ma a gisi ay se kaŋ ga naŋ ay ma si koy ga nooro wo ŋwa. Sohõ ay naaru, jiiri yaŋ banda ay ka, a ne ay nooru si nga do." Alfaga ne a ma koy goro windo meyo ga za cin kala mo bo. Lokaci kaŋ a koy goro windo meyo ga, alfaga bumbo go ga bisa nga farkay boŋ nda boro hinka fo. Alfaga di maygida go ga kay noodin, maygida go ga deeni talka ga, ga ne a ma tun ga soobay ga koy nangu kaŋ a koy, hala nga ga boro yaŋ ce i ma ka ga di ga kar. Alfaga zumbu, kaŋ alfaga zumbu a koy, alfaga mana salam maygida ga, a mana saalu maygida mo. Talka do day no alfaga yaabi ga koy, a na talka fo, hatta i faakaaray kayna fo. Alfaga ne talka se: "To, da Irkoy subhanahu wa taala ba, ni nooro boro kaŋ kambe ra a go kulu no ga fatta, wala bora ma follo. Ay ga bay goy kaŋ ay ga te zay wane wo ga, zama wane jaasi zaytaray, boro kaŋ koy ga talfi te ni se, da ni si hin ga gaayi, ma ci bora se. Amma da i talfi ni ga, ni na talfo ŋwa, wane wo hari no kaŋ sariya a ga harnamandi." Alfaga kaaru nga wane farka boŋ a koy. A binde maygida na talka guna, a humburu, a zuru ga furo windo ra, a na nooru sungutumo sambu. A ne: "Sohõ kulu no ay fongu, manti ni nooro no wane wo?" A na no a se. Iri ɲa fo siney, wane wo a dumi boobo marje no go ga te sohõ iri zamano wo ra. Yaadin ga iri ma humburu Irkoy subhanahu wa taala.